tere! Selles videos näitan, millised võimalused on diagrammi eksportimiseks ja kuidas seda teha. Kõige kergem oleks loodud diagramm eksportida pildifailina. Selleks võtta diagramm valikusse ja tee sellel hiirega parem klõps. Avanenud rippmenüüst vali ekspordi pildina, Export as image. Ja vali oma diagrammile arvutis asukoht ning faili tüüp, kas siis JPG või PNG. Ja selline jäi tulemus. Teine võimalus on valida menüüribalt File, Expordi, Export. Tee linnuke valik Selection ette ning vali faili tüüp ja asukoht. Selline jäi siis tulemus teise variandi puhul. Kolmas variant on eksportida diagramm PDF-failina. Siin on hästi oluline, et enne vaataksid üle oma lehekülje seaded, sest vastasel juhul ta kuvab dokumendile ebavajaliku info ning jaotab diagrammi mitme lehe vahel ära, nagu sa siin näed. Selleks, et seda vältida, vali menüüribalt vormindus Format, lehekülje stiil, Page Style. Avanenud aknas sakilt lehekülg Page, määra oma lehel orientatsioon. Mina jätan selle näite puhul püstpaigutuse. Seejärel mine sakile päis Header ja jalus footer ning lülita need välja, klõpsates nende ees olevatel linnukestel. Nüüd te klõpsakil leht Sheet. Mõõtkava Scale all on sul 3 võimalust suurendamiseks ja vähendamiseks. Esimene väljatrüki suurendus-vähendus, Reduce, Enlarge, Printout. Siin saad ise määrata suurendusteguri ehk Scaling Factori protsentides. Mida suuremaks number läheb, seda suurem diagramm jääb ja vastupidi. Teine variant, prinditav ala sobitatakse laiuse kõrgusega, Fit Print Range to Width Height. Siin saad valida, kas prinditav ala sobitub mingi lehe laiusega ja kõrgusega või ainult ühega neist. Kolmas variant, prinditav ala mahutatakse määratud lehtedele. Fit Print Range on Number of Pages. Siin määrad mitmele lehele prinditav paigutub. Selle näite jaoks jätangi valikusse selle viimase variandi ning lehtede arvuks 1. Teine asi, mida tasub jälgida, on lehekülje veerised margins. Võib juhtuda, et neid mõõte on vaja muuta, et diagramm paigutuks lehe keskele. Mina jätan need praegu nii. Nüüd on lehekülg seadistatud ja liigume eksportimise juurde. Selleks vali menüüst File, Expordi PDF-ina, Export as PDF. Seejärel jälgi, et vahemiku Range all oleks selekteeritud 3. valik nimega valitud lahtrid lehed, inglise keeles Selection Selected Sheets. Samuti võid mugavuse mõttes linnukesega märkida lahtri nimega PDF-faili kuvamine pärast eksporti, View PDF after export, mis kohe peale eksporti avab antud faili ja sa ei pea seda kaustadest otsima hakkama. Kui kõik sobib, vajuta Expordi Export, määra oma failile asukoht ning vajuta Salvesta Save. Nii, ja selline on siis tulemus. Teise näite teen rõhtpaigutuse kohta ning soovin samuti paigutada diagrammi lehele nii, et see jääks keskele. Selleks muudan lehekülje stiili alt lehe orientatsiooni, teen klõpsu sakil leht Sheet, mõõtkava Scale alt valin esimese variandi nimega väljatrüki suurendus-vähendus, Reduce, Enlarge, Printout ja suurendusteguriks Scaling Factor panen 126%. Sain selle mõõdu katseeksituse meetodil ja see ei tähenda, et iga joonis jääks neid arve kasutades täpselt keskele. Nii ja nüüd ekspordime diagrammi nagu eelmise näite puhul. Ja selline sai siis tulemus. Loodan, et sellest videost oli sulle abi. Tänan vaatamast!